Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 10 Fevriye. Nou demar bilten parey labitid avek bann gran tit. Dan bilten tanto, nouvo por pasaze Praslin ofisyelman ouver e son non i Ero. Papa sa pti baba 17 mwan ki ti mor de trwa semenn pase apre lensidan ki ti'n ganny kite pour en pe letan dan en loto, in pled koupab pour lofans neglizans volonter. Prosekisyon in mentenir ki ti napa okenn presyon mete lo Lucelle Labiche pour li fer okenn deklarasyon dan ka mert Shirley-Tine. Touzour dan nouvel, Lakour Siprem in zize ki kont lalwa ki sa koup Valabhji i servi larzan lakonpannyen pour pey fre zot avoka, e Laura Valabhji in perdi son rapel kont desizyon Lakour Siprem pour pa larg li lo kosyon. Etidyan S5 lannen pase in resevwar zot rezilta sant profesyonnel e SALS ozordi. Annou aprezan swiv bann detay. Ero i non ki nouvo por pasaze Praslin in gannyen. Ti Prezidan Wavel Ramkalawan ki ti koup lakord ki ti fer avek fey koko pour ofisyelman ouver sa por bomaten. Ti osi annan en lot latraksyon kot sa por ki ti ganny devwale. Premye bato pour apros nouvo por pasaze Praslin ti Cat Cocos Isle of La Digue, avek pasaze ki ti'n vin asiste seremoni louvertir. Bann zanfan primer dan sa trwa lekol Praslin ti'n alinyen pour akeyir Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ek Premyer Dam, Linda Ramkalawan. Sete Prezidan ki ti koup riban fer avek fey koko ki'n trese pour ofisyelman ouver sa trwazyenm por pasaze Baie Ste Anne Praslin. I dir sa i mark en nouvo staz dan devlopman Baie Ste Anne. Vie La Chaussée, se Coast Guards ki pou bouz laba. E nou konnen ki pou dir sekirite sa bann zil i tre enportan. Alors kot zot ava ete, zot ava annan sa apersi lo tou bann bato ki rantre, bann bato kargo ki rantre isi, bann bato pasaze, sa marina, e sa i ava donn nou e i ava fer ki sa rol ki Coast Guard ti zwe dan devlopman nou pei, i ava kapab ganny ranforsi. Isi, letan nou ava devlop li, nou ava kapab vreman devlop li dan en landrwa kot nou ava annan lwazir, nou ava annan aktivite ekonomik, nou ava kapab, nou ki sorti Mahé, vini e enjoy. Non ki'n ganny swazir pour sa por i Ero. Minister Transpor ti lans en konpetisyon Oktob lannen pase e se Marthe Joseph ki ti gannyen. Son pri i 10 000 roupi. Sete en zour Vandredi, ti mon randevou kot onkolozi Mont Fleuri. Se mon ti pe asize dan lasal, esper pour kriy mon non. E se la ki mon ti war en progranm lo televizyon, mon ti tann Msye Grandcourt dir, ti en zistwar en bato sorti Praslin pe vin Mahé, ti koule. E Msye Grandcourt ti dir, ti a kontan ki en zour sa non ti a reste. Swa en semen, petet en bato ankor. E deswit, sa non ti vini e mon ti dir, Msye Grandcourt, la ou sans. E Msye Luc Grandcourt ti enn bann envite sa seremoni. I ti ganny sans tir en portre souvenir avek Prezidan, avek plak inogirasyon ki annan non son vye bato angrave lo la. I ti kaptenn bato Ero ki ti koule an 1975 e i ti reisi sov tou dimoun abor. En lot latraksyon lo por pasaze Ero i moniman pti peser ki gran frer Msye Luc Grandcourt, Robert Grandcourt, in fer. Mon lespwar se ki sa stati i a rapel tou dimoun pli gran sakrifis ki sa bann maren in fer. En kantite, letan mon ti zanfan, mon'n war fanmir in perdi zot papa, mon'n war piti in ale, nou'n trakase, mon'n viv sa konman mon anfans dan mon leker. Ozordi, i en mwayen pour sorti sa dan mon leker, pour anmenn li konman en moniman pour pep Seselwa. Larsitektir sa nouvo por i enn ki reflekte kiltir Kreol. Se Msye Gilbert Frichot ki ti vin avek sa konsep. Mon zwaye, nou'n fer en gran pa an avan. Parey ou konnen, sa i zis premye, nou pe ouver sa por, nou annan nou terminal, e Praslinois avek pep Seselwa prezan nou kapab sorti kot vye por, nou vin kot sa nouvo por. Sa i lans tou bann lot proze, bann proze ki nou konn li konman Kato Nwar, ki nou'n fini dir kwa ki pou annan la. Be i en devlopman magnifik, ki pou stimulate, pou kree lendistri, laboutik, komers, marina pour Praslin e pour pei an antye. Travay lo lasose ti konmans an Oktob 2018 e konplete Zen 2020. In kout 18.4 milyon roupi. Tandis ki sa batiman pour akeyir pasaze, li ti konmans Avril lannen pase e fek konplete sa mwan a en kou 16 milyon roupi. Sef Egzekitif Lotorite Por, Sonny Payet, i dir sa por ava akeyir manm piblik dan de trwa semenn, ler ki tou bann operater bato ek lezot servis i fini enstal zot terminal kargo pou separe avek pasaze. Sa stratezi i enportan akoz sa de aktivite souvandfwa pa konpatib ek kanmarad pour divers rezon sekirite ki nou konnen. Byento, nou pou kapab dir lanmenm soz pour La Digue. Nou pou enplimant menm stratezi lo Mahé ki a fer li ki tou nou bann pasaze por lo Mahé, Praslin, La Digue ki annan sa konformite dan nou bann terminal. Por Hérault pou ranplas por aktyel ki'n deservi piblik pour plis ki 50 an. E an sa ki konsern por La Digue, travay pe byen avanse, i ekspekte pare dan de trwa semenn. Ler nou'n fini son quay wall e son konble e tir disab akote, nou pou aret en kou, sa i phase one. Apre prezan nou pou al konsilte avek sekter piblik ki mannyer nou pou al fer bann superstructure, savedir sa bann building, sa bann lot keksoz ki vin avek en por pour La Digue. Selman nou pou fini sa premye pa, savedir son lasose avek son dredging dan son harbour, donn nou ankor 6 semenn. Nou al lo bann size lakour aprezan. Dimitri Sandoul, ki ti'n ganny akize dan lanmor son pti baba 17 mwan de trwa semenn pase, in pled koupab pour neglizans volonter. Tou sarz in ganny tire kont son madanm Victoria, ki ti osi en akize dan sa ka. Ka kot sa koup ris Dimitri ek Victoria Sandoul ti'n ganny sarze pour omisid volonter e kriyote anver zot zanfan 17 mwan, Emelian Sandoul, ki ti mor de trwa semenn pase, in repas ankour bomaten. Dimitri in pled non koupab pour lofans omisid volonter e prosekisyon in amann dezyenm sarz dan sa ka, sorti kriyote anver zanfan pour vin neglizans volonter ki kapab lakoz soufrans oubyen met an danze lavi en zanfan. Pour sa enn sarz, Dimitri in pled koupab. Konman en pledwari pour son kliyan, avoka Alex Shamsbury in dir lakour ki son kliyan Dimitri in pled koupab a premye lenstans ki'n gannyen. Sa i son premye lofans a laz 39 an e i napa okenn kondannasyon dan okenn pei. In azoute ki Dimitri i le sel ki travay dan sa koup e ki i annan ankor de lot zanfan ki depan lo li, ki en papa egzanpler e lanmor son pti garson Emelian i pli gran pinisyon ki i kapab gannyen dan son lavi. E i pou bezwen viv avek toudilon son lavi. Avoka Amesbury in osi azoute ki dapre rapor medikal ki dokter kot Sant Lasante Anse Royale in donnen, Emelian ti'n ganny donnen en doz 1 miligram adrenalin, e dapre Madanm Amesbury, la, lopinyon serten eksper medikal, en zanfan sa laz sipoze ganny en doz 0.3 miligram. Avoka Amesbury in alor demann lakour pour annan konpasyon dan son santans. Si posib, fer ki son kliyan i ganny en santans ki pa enkli prizon, e si i vreman neseser, alor ki lakour i donn en santans sispann. Dimitri Sandoul i aprezan en kondannen, alor pou reste an detansyon lapolis ziska semenn prosenn, ler i repas ankour pour son santans. Tou sarz kont Victoria Sandoul, manman sa pti baba, e Madanm Dimitri in ganny tire e alor in ganny large dan sa ka, e i lib pour kit pei avek son de lot zanfan, osito ki zot ganny zot paspor. E dan ka Shirley Ernesta, sa de temwen prosekisyon ki'n donn temwannyaz ozordi, i dir ki ti napa okenn presyon mete lo Lucelle Labiche dan zot prezans. Sa ti pandan vwar dir pour deside si dezyenm deklarasyon ki Labiche ti fer dan sa ka pou ganny admet konman levidans. Dezyenm vwar dir dan ka mert Shirley Ernesta in ariv preski a son lafen. I reste zis pour Sef Ziz Lakour Siprenm Ronnie Govinden rann en zizman dan sa ka. Zisteman, ozordi, i nou a retour premye akize dan sa ka, Lucelle Labiche, dan bwat pour li koze, pour donn temwannyaz lo ki mannyer, dapre li, i ti ganny met presyon lo la pour li donn son dezyenm deklarasyon dan sa ka. E prosekisyon li, in anmenn de diferan zofisye lapolis, sa de zofisye ki ti pran sa deklarasyon avek sa premye akize, pour vin temwanyen konmkwa ni enn ant zot pa ti'n met okenn presyon lo sa akize. Nou rapel ki baz pour sa dezyenm vwadir, se akoz Lucelle Labiche ki premye akize dan sa ka mert Charity Lenesta, ti dir ki bann zofisye lapolis ti met presyon lo li pour fer en deklarasyon, pa ti lir li son bann drwa, tel ki kapab reste silans e ki kapab kontakte en avoka, e deplis, i ti'n ganny arete konman en sispe pour mert Charity omwen 3 erdtan avan ki lekor Charity ti ganny idantifye. Bomaten, avoka Clifford Andre ki pe defann premye akize ti demann sa zofisye ki ti ansarz sa lanket akoz ki pa li ki ti aret sa akize. Sa zofisye ti dir ki sa ti en travay lekip e alor i ti donn lenstriksyon enn son koleg pour fer li. Lo kestyon akoz ki Lucelle ti ganny arete e kestyonnen pour mert Charity 2-3 erdtan avan ki lekor Charity ti'n ganny idantifye, sa zofisye ti la dir ki ti'n ganny rapor ki lekor en madanm ti'n ganny trouve dan bwa Bougainville e ki pli boner dan sa ka, en sivilyen ti raporte avek lapolis ki ti'n vwar en loto ki parey pour Lucelle Labiche dan sa zanmerant Bougainville lo apremidi le 2 Me lannen pase, ki dernyen zour ki Charity ti ganny vwar. Sa dezyenm deklarasyon ti zis 15 minit apre ki premye deklarasyon ti'n fek fini donnen. Lavoka Andre ti demann sa zofisye ki mannyer i posib ki son kliyan in donn sa deklarasyon san okenn presyon, si ti'n fek fini donn en deklarasyon, e akoz li, sa zofisye, ti ankor la dan sa lasal li tousel avek sa akize 15 minit apre ki ti'n fini pran sa deklarasyon. La sa zofisye ti mentenir ki se sa akize ki ti volonterman dir ki i pare pour dir laverite lo ki'n arive, e ki ti ankor dan sa lasal an atandan ki en lot zofisye i vin sers sa akize pour retourn ek li dan kaso. An sa ki konsern presyon, avoka Andre ti demann sa zofisye ki ti pe arive avek son kliyan ant 9h51 bomaten, ler Lucelle ti ganny tire dan kaso, e 11h27 bomaten, ler son premye deklarasyon ti konmanse. Sa zofisye ti dir ki li e trwa koleg zonm, sa trwa serzan dan CID, ti pe kestyonn sa akize. Kestyon la ti akoz tou sa letan i pa ti'n ganny arete e demande pour donn en deklarasyon. Sa zofisye ti dir li ki sa letan, sa ka ti ankor en ka dimoun manke. E dimoun manke pa en lofans. Pli tar, ti annan sa lot zofisye CID ki li i ti temwanny sa dezyenm deklarasyon. Li in dir ki dan son prezans ti napa okenn presyon mete lo sa akize, e ti annan zis li, sa lot zofisye, e sa akize dan sa lasal. Toulede zofisye in osi dir ki sa akize ti ganny lir tou son bann drwa. An soumisyon final, avoka Andre ti fer sorti lepwen ki prosekisyon pa'n kapab prouve par lao okenn dout rezonnab ki ti napa okenn presyon mete lo son kliyan, akoz le trwa zofisye ki'n ganny akize, sa ki li in apel ajan provokater, pa'n ganny kriye devan lakour pour demanti sa bann lakizasyon. Lo kote prosekisyon, avoka Herman Kumar ti dir ki sa bann lakizasyon i fo e ki sa akize ti kapab a plizyer repriz enform son avoka, manm fanmir e menm lakour lo sa bann lakizasyon si ti vre, e ki sa akize i senpleman anvi ki sa deklarasyon pa al dan levidans akoz i premye lenstans ki in koz en pe laverite lo kwa ki ti'n arive vreman dan sa ka. Lakour Siprenm in zize ki pa valid en rezolisyon par bann direkter ki otoriz Msye ek Madanm Valabhji pour servi larzan lakonpannyen pour pey zot avoka. Sa i konsern sa de ka, antikoripsyon e zarm ek prevansyon terorizm. Lakour in zize premyerman ki sa koup Valabhji in fourni soumisyon kontradiktwar konsernan si sa larzan pour en loan oubyen davans donnen par lakonpannyen. Dezyenmman, ki annan sirkonstans spesifik anba seksyon 172 lalwa lakonpannyen, kan ki lakonpannyen i kapab donn en loan, e sirkonstans sa ka pa tonm anba sa seksyon. Sef Ziz Ronnie Govinden ti osi dir ki en lakonpannyen pa otorize pour fer okenn peyman pour bann direkter ki pa an akor avek lalwa, ki i annan restriksyon lo en lakonpannyen pour donn loan en direkter, ki okenn peyman pour en dimoun ki annan par dan lakonpannyen pour selman sa sonm dividann. Sef Ziz in osi dir ki lakour i bezwen balans entere e drwa lezot akize dan sa ka, zot drwa pour ganny zize dan en letan rezonnab. Alor, an prenan kont ki annan lezot sours finansman pour pey fre avoka, lakour in deside ki dat ki zizman dan sa ka zarm e prevansyon terorizm i bezwen ganny fikse, e sa pou fer letan sa ka i retourn ankour ankor, ki le 24 sa mwan. Lakour in osi dir ki sa ka antikoripsyon pou konmans zize parey dat ti'n deza fikse, sa i le 11 Avril, dan ankor 2 mwan. E Lakourdapel in rezet lapel par Laura Valabhji kont desizyon Lakour Siprem pour pa larg li lo kosyon. Lakour i dir ki posibilite ki enterfer avek temwen e levidans e ki sove kit pei i touzour la. Ti kler ki depi lo komansman, letan Ziz Robinson ti pe delivre son zizman, ki ti dan en dokiman anviron en senkantenn paz, ki sa rapel kont desizyon Lakour Siprem pour pa larg Laura Valabhji lo kosyon pou ganny rezete. Ziz Robinson ti dir ki bann levidans kont Madanm Valabhji ek son mari Mukesh i bokou pli for ki bann rezon ki Madanm Valabhji in donnen akoz i devret ganny large lo kosyon. E sa i sirtou bann levidans dan sa ka zarm avek aminisyon. Ziz Robinson ti delivre son zizman akote Ziz Esparon e en madanm ziz etranze ki ti pe swiv sa zizman atraver lyen video. Prezidan Wavel Ramkalawan pou zwenn lezot sef deta Dubai apartir le 13 Fevriye ziska le 15 pour some bann gouvernman lemonn. Sa some pou deroul anba tenm Form bann gouvernman lefitir. Anviron 10,000 delege sorti dan 150 pei atraver lemonn i ekspekte pran par. Laba, Prezidan Ramkalawan i ekspekte fer en diskour pandan sesyon plenyer some. E pandan son labsans, se Vis Prezidan Ahmed Afif ki pou desarz fonksyon Prezidan. Nou kontinyen avek nouvel konsernan Zwe de Zil. Prezidan CIJ, Konsey Enternasyonal de Jeux, Antonio Gopal, in dir ki tou keksoz pe mars byen e in konfirmen ki 11yenm Zwe de Zil Losean Endyen i reste Madagaskar parey ti'n planifye. Msye Gopal in donn son reaksyon swivan en lartik ki'n sorti dan zournal lokal L'Express Madagascar, ki'n lev serten konsern an dizan ki zot pa vwar nanryen sibstansyel ki endik determinasyon Leta pour organiz sa zwe rezyonal mazer. Sa rapor i pibliye zis 6 mwan avan Zwe de Zil, ki pou konpri 23 disiplin, e la zot in osi fer resorti plizyer lenfrastriktir ki pa ankor konplete. Prosen Zwe de Zil Losean Endyen Madagaskar pou fer le 23 Out ziska le 3 Septanm. Pou annan plis detay dan nouvel sports pli tar. Nou pa rod ganny nouvel kot rimer. Parski ziska prezan, nou tou nou keksoz ankor pe mars normal, parski menm le 13 o 18, nou annan reinyon teknik. Ki vedir tou bann federasyon, tou federasyon dan bann zil, tousala pe zwenn depi le 13 ziska le 18 pour nou diskit reinyon teknik. I vedir tou keksoz pe mars byen. Mon pa'n ganny okenn lenformasyon ki sorti kot COJI. Par egzanp, nou CIJ, nou CIJ, Konsey Enternasyonal de Jeux. Nou pa'n ganny okenn lenformasyon sorti kot COJI ki'n dir nou pour dir zwe pa pe pran plas. Konmsi sa ki mon kapab dir ou se keksoz pe mars comme il faut. Se bomaten ki bann etidyan S5 lannen pase in resevwar zot rezilta sant profesyonnel e SALS. Nou zournalis in pas kot lekol segonder Beau Vallon, Rivière Anglaise e Perseverance. Bann ki'n ganny aksepte dan en sant profesyonnel oubyen SALS, zot in resevwar lenstriksyon e bann detay, par egzanp, kan ki sa bann sant oubyen SALS pou fer zot bann rankont. Bann ki pa'n ganny lekol pou bezwen retournen Lendi pou fer rapel. Sa ti latmosfer kot lekol segonder Beau Vallon avek bann etidyan S5 lannen pase ki'n vin sez zot rezilta sant profesyonnel e SALS. Laplipar bann etidyan sa lekol ti pe vin zot tousel, zis en pti group ki'n vin avek zot paran. E mazorite bann etidyan i satisfe avek zot rezilta e zot pe kominike an deor laklas kot zot in kolekte zot rezilta. Ler mon vini, ti krwar mon pa pou gannyen akoz ki mannyer lekol ti pe dir i difisil pour antre. Be mon war mon ganny aksepte, mon ganny pour SIT, mon soke, mon ti krwar mon pa pou ganny pour SIT. Ki bann preparasyon ou'n fer pour ou kapab ganny ou lekol? Well, mon ti pe join bann group ki ti pe dir mwan koumsa mon pou kapab fer li, bann Presidential Award, bann youth, mon antre dan sa bann group, mon ganny de trwa sertifika, mon met dan mon ROA, so mon krwar sa in ed mwan en pe. Mon ase satisfe pour mon dir mon ganny mon lekol e pour mon konnen mon pou fer, si mon lafanmir i aprouve avek mon rezilta, e kan mon pa ti pou gannyen, mon ti pou konnen zot ti pou still la pour mwan. Mon swazir Maritime e pour fer marine biologist. Lo son kote, ansarz departman PSCE kot sa lekol, Claudette Bakary, i dir ki depi yer zot pe fer bann preparasyon. Depi bomaten tan nou'n vini, nou'n al kolekte bann rezilta Minister Ledikasyon, i ti'n seal already, ok. Ler nou'n vini, nou'n kategoriz zot dan lord alfabetik pour nou fer li en pti pe pli fasil pour nou partaz avek bann etidyan ler zot vini, ok. E ler bann manrmay in vini, nou donn zot zot rezilta pos-segonder, zot sinyen. Apre nou rann zot zot file ROA osi, sa osi nou sinyen pour nou kit rikord konmkwa nou'n donn zot. Kot lekol segonder Rivière Anglaise, lafason fer ti diferan. Ler bann etidyan ti ariv obor baro lekol, sakenn ti ganny en nimero e zot ti bezwen esper zot tour pour antre anndan. Sa fason fer i akoz lakantite etidyan S5 lannen pase sa lekol ti bokou. Depite pour Letid kot lekol segonder Rivière Anglaise, Marianne Payet, i donn nou plis detay lo la. Annan preski 200 zanfan, so nou'n fer nou en sistenm nimero. Pour ler zanfan i vin kot baro, i ganny en nimero. Prezan nou fer zanfan antre par 10. Anmezir nou ranpli landrwa, nou fer antre e nou annan isi anba Halanga, nou annan lot kote la. Apre nou fer zot antre anmezir, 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 e zot ganny nimero, zot al anndan, apre zot sorti. Nou kontrole en pti pe. Pour sa ki'n sorti anndan, i pa reste anndan, i ale pour lezot kapab antre. Ziska la, trwa kar nou bann zanfan pe ganny zot lekol ki zot ti'n demande. So, trwa kar zanfan la i ankor satisfe. E byensir, parey Madanm Payet in dir, lamazorite zanfan ki nou'n koz avek ti vreman satisfe avek zot rezilta. Azarel Mikouk e Kelly Marie-Jeanne pe al SITE, Lenstiti pour Formasyon Ansenyan. Depi yer swar mon'n dormi lo la, mon ti krwar mon pa pou gannyen, konnen letan mon antre la anndan, sa misye get mwan, i riye konmsi, like, e mon leker i dir mwan, mon gannyen, mon get li, i get mwan, apre i dir mwan, sa ou'n gannyen, konmsi mon ganny aksepte, konmsi, o, bann pti manrmay mon vini. Mon ganny lekol SITE, mon kontan mon gannyen, akoz depi lontan mon ti anvi al dan lekol. Apre, mon pli kontan sa ki ladan plas sa bann larestan ki mon'n pran dezyenm. Ki group laz manrmay ou pe mazin travay avek? Manrmay daycare, manrmay 1 an, 2 an, 3 an, apre bann pti baba. I osi annan etidyan ki pa'n ouver zot rezilta kot lekol, zot in prefere ouver li dan lakour. Chanou Gabriel i en etidyan lekol segonder Perseverance e i eksplik nou akoz i pa ti pare pour li ouver pour li kot lekol. Akoz tou dimoun pou demann mwan ki mon'n gannyen, ki mon'n gannyen. Ki ler ou pe al ouver? Kot mwan pour tou dimoun war. Ouver ansanm avek mon fanmir. Lo son kote, depite pour Letid lekol segonder Perseverance, Savio Gobin, i dir ki depi granmaten bann etidyan ti'n arive e sa i fer ki 11 er tou rezilta ti'n preski fini donnen. Nou annan nou 115 manrmay ki'n apply pour zot bann professional centres, including SALS. Depi 8 er edmi nou'n enstal nou la, nou'n met bann manrmay, bann rezilta alphabetical order pour fer prosedir mars en pe pli byen. E by 10 er nou'n konmans donn rezilta. Nou'n war zot reaksyon, zot in byen kontan, zot in ganny zot premye swa. I annan bann ki'n ganny dezyenm swa, be selman zot satisfe. Bann etidyan ki pa'n ganny en sant profesyonnel oubyen SALS pou bezwen retourn lekol Lendi pour zot fer bann prosedir rapel. E lekol Grand Anse Praslin Segonder osi, bann etidyan in resevwar zot rezilta. An tou, i annan 64 etidyan dan 91 ki'n ganny aksepte dan en lenstiti pos-segonder. Sa ki ti aparan bomaten, se lafreyer avan ki zot ti ganny zot rezilta, me enn fwa ki zot in resevwar zot papye, laplipar etidyan ti ranpli avek lakontantman e leksitasyon. Ti menm annan ki ti'n vin ser zot rezilta avek zot paran. E pour bann ki pa'n reisi pour ganny en pos segonder, zot pou kapab fer prosedir lapel Lendi kot lekol ant 8 er a midi. Lotorite Maritim ek Sekirite Sesel, SMSA, avek Lotorite Lapes Sesel, SFA, in donn plis klarifikasyon lo lidantifikasyon bann pti bato ki mezir mwens ki 10 met grander e ki pe lapes dan zone ekonomik eksklizif Sesel. Dan sa premye faz, SMSA pe fer legzersis idantifikasyon pour bann bato prive ziska lafen Mars sa lannen. E pandan dezyenm faz, ki konmans Avril ziska lafen Me, sa legzersis pou konsantre lo bann bato komersyal, eksepte bann bato lapes. E legzersis idantifikasyon pour bato ki mezir mwens ki 10 met longer, dapre regilasyon SMSA, li in ganny progranmen pour fer pandan mwan Zen ek Zilyet konman sa trwazyenm faz. Pilot, computer science e lanvironnman i trwa domenn dan lasyans kot bann madanm ek zenn fiy i pratike. Dan sa reportaz ki swiv, nou konn plis lo Sylvie Tambou, premye madanm pilot pour anvol avyon militer, Nafissatou Diallo, ki'n spesyaliz dan computer science, Mariette Dine, ki travay dan domenn lasyans lanvironnman, e Mariam Henry, ki'n partisip dan First Global Robotic Challenge. Sylvie Tambou i premye madanm pilot pour anvol avyon militer. Aze selman 20 an, Manmzel Tambou in enspire pour vin en pilot parey son papa, Frantz Tambou. Nou zwenn Sylvie kot Lafors Aeryen. Pour vin en pilot militer, i annan en ta keksoz ki diferan avek komersyal. Parey komersyal, ou pa kapab fer bann extreme maneuvers parey ou fer dan militer. Mon krwar dan militer ou pou ganny plis leksperyans flying wise. Selman lavantaz dan militer i ou fly en kantite. I annan en ta keksoz ki nou fer ki komersyal ou pa kapab fer. Parey nou al search and rescue, nou al medevac, bann flight zis la pour la. Prezan i train ou pour kapab multitask. Apre, parey letan ou pe fly komersyal, i annan bann prosedir laplipar letan bann lakonpannyen ki fer pour ou. Letan ou pe fly militer, ou pran responsabilite pour ou menm. Apre ki'n termin son letid a GCSE kot Independence School, olye kontinyen son letid A-level parey bokou lezot etidyan, Sylvie Tambou ti pourswiv son letid kot Lakademi Lavyasyon TAE Lagres. I pran 2 an pour fer ATPL, which is a Airline Transport Pilot License. Ou konmans ou training lo sa bann light aircrafts, which mon'n fer. Mon'n fini sa, menm la ki ou graduate e ou obtain ou EASA license, which mon annan. E apre mon graduation, mon deside pour mon retourn isi Sesel, pour mon vin travay pour mon pei e provide mon knowledge ek experience ki mon'n gannyen laba. Ganny sans vwar Sylvie kot i pe anvol en avyon Dornier ansanm avek Kaptenn Don Dudrez. An se moman, Sylvie i en dezyenm zofisye e i pe fer lantrennman pour li fer bann misyon Lafors Defans. Mwan, mon pe anvol sa Dornier 228. Ou bezwen fer en type rating lo la, akoz ou pa'n deza vol sa kalite avyon. I annan en ta keksoz ou bezwen aprann an plis. Dan militer, ou bezwen fer en training theoretical pour 3 mwan. Apre, ou proceed practical. Mon travay dan operations akoz isi tou pilot i tonm anba operations e nou fer bann zafer flight plan, get weather, si weather i ok, bann misyon ki nou pe al fer, nou prepar tou sa la, apre nou brief bann pilot ki pe al lo sa flight. Apre, kantite dimoun pe ale, parey nou fer bann zafer transportation flight, medevac, apre bann misyon ki nou fer. In the future, mon ti a kontan vin kaptenn lo Dornier 228, akoz mon annan 12 an pour mon fer dan larme. Letan mon antre dan larme, mon antre dan larme as en prive solda. E vi ki mon annan en bagaz pilot, mon bezwen vin en second pour mon kapab anvol avyon. E pour le moman, mon en cadet officer, mon pe al fer mon training pour mon vin en second next month. E letan mon pou fini sa, mon pou kontinyen ek mon bann practical flight. E in the future, mon ti a kontan move up in ranks dan larme. E mon espere mon arive vin en kaptenn lo Dornier. And osi pour mon build ankor en pe hours. So in the future, mon kapab move on to commercial flying. Sa i en gran lakonplisman pour Sylvie e pour Sesel. Nou zwenn Nafissatou Diallo, en madanm ki'n fer son letid dan lasyans konpiter, enzenyer software, ki travay dan Departman Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon konman en direkter dan devlopman software. Kwa ki'n motiv Manmzel Diallo pour swazir en karyer dan computer science? Mon rapel ki ler mon ti'n konmans fer mon A-level, mon ti'n bezwen swazir trwa subject, mon ti'n swazir maths avek economics. Apre selman mon pa ti'n tro anvi fer science, savedir physics, chemistry or biology. E enn mon bann coordinator, mon rapel byen, ti dir mwan, Nafi, i annan en lot subject ki apel computing. I en nouvo domenn ki eksitan, kot ou annan pour fer bann keksoz konmsi pour ed lasosyete, depi ledikasyon. E mon'n war mon kontan, i eksitan, mon'n war konmsi ou al lo en computer, ou fer bann progranm konmsi ki ed dimoun. Parey mon rapel pour mwan, mon ti fer mon premye progranm, mon ti fer pour mon A-level project, i ti en library system. So sa pour mwan, i ti en keksoz, pa parey economics or accounting, konmsi ou'n devlop en product pour ed en landrwa progrese. So definitivman la ki mon'n tonm amoure avek IT. Manmzel Diallo i vreman devoue pour son louvraz. I annan 17 an depi ler i travay kot DICT e in fer bokou progresyon pandan sa bann lannen. I ti konmans konman en senior analyst programmer an 2006. As a senior analyst programmer, mon'n ganny antoure avek bann koleg konmsi ki'n ed mwan, ki'n pous mwan. E ti annan apepre trwa madanm ki ti dan mon departman at that time. Sa letan mon'n involve pour design, devlop diferan prodwi IT pour bann diferan lorganizasyon gouvernman. E mon'n kontinyen ziska 2013. E mon krwar departman in war mwan konmsi mon'n parti, mon'n involve. Sa lannen mon'n ganny promote konman Director of Software Development Section, ki en big role, konmsi mon kapab dir. Akoz, parey zot konnen, DICT, especially the IT division, i responsab pour devlop bann sistenm gouvernman. Nou anvi gouvernman i vin pli efikas e toultan IT i ede. I ede. E osi tou pour devlop sa ki nou dir bann e-services. Savedir bann solisyon ki nou anmenn devan piblik pour biznes. Instead of biznes ek Seselwa pour al dan lofis pour zot rod zot servis, nou anvi anmenn sa bann servis lo internet. So zot al lo internet, zot apply bann servis, bann servis import permit, license, ou driving license, ou vehicle license. Pour ou kapab swiv en karyer dan teknolozi kominikasyon, lenformasyon, ou bezwen annan bann kalite dan ou. Manmzel Diallo i ankouraz bann lezot fi pour pran en karyer dan sa domenn e pa per pour sirmont bann defi. Bann madanm, bann zenn fi, zot krwar IT i pour zis garson. Zot per konmsi sa, zot krwar sa challenge konmsi pour devlop en IT solution i vreman difisil, zis garson ki kapab fer. Selman nou, nou bann madanm, nou annan sa menm abilite ki bann garson. Zis nou bezwen, i napa, i zis ou follow the same course, ou pa bezwen konmsi annan en keksoz an plis ki zot. Zis ou bezwen annan sa abilite pour analiz, konmsi ler ou war en problenm, pour sa abilite pour analiz sa problenm, pour vin avek innovation, konmsi si ou war ou annan sa abilite, menm si dan en lot domenn, selman ou kapab translate sa skill dan IT domenn. E zis persevere. Manmzel Diallo pe fer masters dan lasyans computer, kontinyen konsantre dan son louvraz e fer Sesel devlope dan lekonomi nimerik e petet en zour annan son prop lakonpannyen, i rev Manmzel Diallo. Mariette in spesyaliz dan lasyans lamarin ek soutenabilite. In vin en antreprener atraver son leksperyans ek pasyon ki annan pour lasyans lanvironnman. Nou zwenn Manmzel Jean kot National Herbarium e i rakont nou son parkour dan lasyans lanvironnman. Mon ti al lekol A-level, apre ler ti'n ariv ler pour mwan swazir karyer, mon pa ti tro tro konnen kalite ki mon anvi fer. That's when mon ti'n join PCA, Plant Conservation Action Group, kot mon ganny sans pour al lo hike, pour aprann bann diferan laspe de lanvironnman. E la kot mon devlop mon lanmour pour lanvironnman. Mon ganny sans al travay lo zil, North Island, pandan 2 an edmi. Apre mon ganny sans travay avek SIF. So, la kot mon background dan konservasyon ti pe konmans build up, mon kapab dir. Ti'n ariv en pwen dan louvraz, nou pe fer bann letid syantifik, selman pa neseserman ganny konpran akoz ou pe fer sa bann letid. So, mon ti'n deside pour mwan al pourswiv mon ledikasyon en pe pli lwen. Mon ti al Liniversite Sesel, kot mon fer BSc dan lanvironnman. Apre sa, mon ti'n ganny en lot loportinite pour mwan al fer mon Masters in Marine Science and Sustainability. Pour angaze dan proze konservasyon ki fer diferans dan sosyete i pasyon Manmzel Jean. Konman en konsiltan avek Plant Conservation Action Group, PCA, nou bi se pour nou pran sis plant andemik ki an danze pour nou kapab esey fer son propagasyon pour plante. De lezot proze, i annan proze C4. So, proze C4 li, mon ti'n konmans li atraver Liniversite Sesel, kot mon ti'n fer li konman mon dissertation, using marine algae as a resource. So, sa proze li, li ti annan trwa konponan. Premye konponan ti pour fer lobzervasyon otour Mahé, Praslin, lo bann lans pour gete kalite lespes groman nou annan, pour esey fer idantifikasyon. Dezyenm konponan ti en survey, en economic based survey, pour gete si dimoun isi Sesel zot konnen kalite prodwi ki annan, ki nou servi, ki annan groman ladan. Si zot konnen zot pe konsonmen oubyen non. Apre sa, trwazyenm konponan ti pour fer bann diferan experiment pour gete si nou kapab retir fiber from groman, espesyalman brown algae, i annan trwa kategori groman, and pour gete si nou kapab fer bioplastic. Trwazyenm, li, i ankor an kolaborasyon avek Liniversite Sesel, so i en UNDP project, i name Mitigation for Climate Change Adaptation. So, li sa proze li, in ganny separe an diferan bout. Mwan, mon konponan mwan ki mon ti pe travay lo la, se pour pran bann plant anvayisan, bann lalyann anvayisan, prensipalman bann ki ou war en pe partou. Lide behind sa proze se ki fason ki nou kapab fer, donk ki fason ki nou kapab fer dimoun enterese pour partisip plis, pour ede kontrole. Ou pa pou kapab tir li net, me ou kapab kontrole. E that's pour fer sa i par by giving it a value. So, si sa bann lalyann i annan en valer moneter avek, then i pou pli fasil pour ou kapab kontrole. So, basically, mon ale, mon kolekte, turn it into crafted products, sell it, it generates income. So, sa proze li, i also link avek mon biznes. So, mon annan en biznes i apel M. Eco Fabrics. Resaman, i ti partisip dan lekspedisyon Monaco, kot i pe kontinyen son proze an kolaborasyon ek National Herbarium pour idantifye bann diferan lespes groman. Nou ava rapel ki Maria Jean ti prezant son prodwi dan konferans Blue Invest Africa ki ti fer an Septanm lannen pase. Ki plan Manmzel Jean a lavenir? Dan lefitir, hopefully one of the biggest fashion brand isi Sesel ki link avek anvironnman. Mon pe plan pour al even al enternasyonal, as far as I can go. Maria Marie, en etidyan lekol segonder Anse Boileau, ti partisip dan First Global Robotic Challenge lannen pase. Sa challenge ti sizyenm edisyon ki lekip Sesel in partisip ladan e ti fer La Genève, Laswis, ant le 13 a le 16 Oktob. Sesel ti sorti 38yenm parmi 162 partisipan. I donn nou en problenm, parey mon krwar lannen pase ti en something about carbon capture, en keksoz koumsa. E nou ti bezwen kree en robot kot nou ti bezwen, zot ti donn nou nou bann parts sa bann robot, e nou, nou menm nou bezwen kree pour nou fer sa robot, e ti annan bann boul ki sipoze reprezant karbonn. E nou robot i sipoze anmase e ti annan en chamber, mon kapab apel li, kot sa boul swa en human player i anvoy li, swa ou robot menm i grenpe i mete, ouswa i shoot sa boul dan sa chamber li menm. Mariam i en dimoun ki annan lentere dan lasyans. In osi partisip dan bann aktivite lasyans. An se moman, i pe etidye fizik akoz i lye avek son karyer dan lefitir. Ti pe mazin en syantis. E mon pa'n tro, akoz ti annan en pe dekourazman, mon'n deside sanze pour fer enzenyer. E mon'n konmans fer en deba ant IT engineering ouswa IT technician. E mon'n sanz sa IT technician, mon'n met aircraft engineering. E la prezan mon'n debate ant aircraft avek robotics. E mon'n sanze, mon'n met robotics dan plas aircraft. Se en gran sans mon swazir robotic engineering. Mariam i ankouraz bann lezot fi pour pa dekouraze. Tou keksoz ki ou fer dan lavi i annan rannman. Nou swet Sylvie Tambour, Nafissatou Diallo ek Maria Jean tou le meyer dan zot karyer. Ki bokou lezot fi i ganny ankouraze pour pran karyer dan domenn lasyans a lavenir. Nou osi swet Mariam Henry bonn kontinyasyon dan son letid. E nou dir felisitasyon pour tou bann fi e madanm ki pe swiv en karyer dan lasyans oubyen ki anvi swiv en karyer. E bonswar.